Witam, dzisiaj mamy Asusa A53, płyta K53 z uszkodzonym gniazdem zasilania. Kiedy ruszam wtyczką zasilacza, dociskam ją, przechylam na bok, dioda ładowania zaczyna świecić albo przerywa. Świadczy to o ewidentnym uszkodzeniu gniazda zasilania. Dosyć częsta usterka w tym modelu, po prostu pęka trzpień, który idzie od gniazda zasilania do płyty głównej. No nic, w takim razie tradycyjnie rozbiórka laptopa, płyta główna na wierzch, no i zabierzemy się za samo gniazdo. Ok, płytę główną mamy wyciągniętą. Przejdziemy teraz do stanowiska lutowniczego. Tam wylutujemy to gniazdo, oczyścimy pola lutownicze i zalutujemy nowe gniazdo.
Także gniazdo mamy już zalutowane. Teraz w związku z tym, że ściągałem układ chłodzenia po to, by mieć lepszy dostęp do gniazda zasilania, będę musiał oczyścić ten układ chłodzenia, oczyścić procesor i wymienić pastę termoprzewodzącą. Układ chłodzenia został wyczyszczony, pasta została wymieniona, zatem zabieramy się za składanie laptopa i test.
dobrze, test gniazda wypadł pozytywnie, także nie pozostaje mi nic innego, jak zakończyć na dzisiaj tą naprawę. Znowu był taki lżejszy tydzień, jeżeli chodzi o naprawy laptopów. Same gniazda, układy chłodzenia, klawiatury, takie prostsze rzeczy, nie było jakichś poważniejszych uszkodzeń płyt głównych, no oprócz tego masa innego sprzętu. No dobrze, koniec naprawy na dzisiaj. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, cześć.